Hallelujah. Praise God. Singashaya tandla. Make a joyful noise unto the Lord. We can do better than that. Make a joyful noise unto the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Greetings to Mfundisi Shongwe. Greetings to Babe Shongwe. Bafundisi bonke labakhona ekuseni. The leadership of this great church. Nanonke bazalwane, be greeted namhla ekuseni egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Nikhona yini ekuseni, bazalwane? Hallelujah. I so feel at home. Thank you for inviting us to come sitobeka stini to what God is already building in this house. Somebody say amen. Oh, hallelujah. Bengithi ngidanikhulula ukuthi nihlale phasi. Engisenganikhululi. Amen. Hallelujah. Ngiva nje umhlabeleli ngekhathi kimi. Uthi umhlaba ngewakho. Nokugcwala kwakhe. Emalangeni engathi Angenanoma yini. Umhlaba Ewakho nokugcwala kwawo, emalangeni enkhatimulo. Noma yini. Angenanoma yini. Umhlaba ngewakho. Umhlaba ngewakho nokugcwala kwawo, emalangeni enkhatimulo angenanoma yini. Sikholelwa kuye. Sikholelwa kuye owethembisile, emalangeni enkhatimulo angenanoma yini. Sikholelwa kuwe. Sikholelwa kuye owethembisile, emalangeni enkhatimulo angenanoma yini. Babe, siyabonga. Oh, Yes, Lord. Jesus. Oh, Jesus. Ah, Jesus. Thank you for your glory. Thank you for your Yes, presence. Lord. Fill this place one more with your glory. Fill the earth with your presence. Ayethe Jesu. Ngenda noma yini. Give you preeminence in this place. Yewakho. We give you glory. We give you honor. We say, take charge. Take control. In the mighty name of Jesus, we praise you. Give you honor and praise. Igama lika Jesu. If you believe God, say amen. Yes, Lord. May take your seats in the presence of the Lord. Jesus. I have one ask this morning. Ningahlala phansi ebukhoneni benkosi, asibashayele itandla basahlala. I have one ask this morning ukuthi just be expectant, because bathi expectation is the mother of all divine manifestations. In the book of Acts chapter 3, bo Peter na Johane bathi kule ndvodza leya, "Look at us." IBhayibheli lithi le ndvodza yababuka expecting to receive something. Ngalamanye amagama, you will never receive what you don't expect. Siphile esikhatsini la khona is not just about coming into the house of the Lord, but your expectation ngiyona nkombozi lo receive ngayo tintfo takamoya. And I pray that kulesikhathi silibandla laNkulunkulu singake sesimkholelwe uNkulunkulu tintfo le ibudget yethu ingeyikhona ukudithenga. Because akusiyi faith nangabe kusho ukuthi usengakhona ku-afforda ngebudget yakho. I-faith ngekhathi lento ibuka inkulu kakhulu ukuthi ingenteka. Nawe uyibona impossible, but athi uNkulunkulu, with God nothing is impossible. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Uma kathathe lithuba ngabonge kakhulu make Shongwe, mfundisi wami. We thank you for accepting the call. We thank you for the sacrifice. We thank you for the ministry to women that you do in this nation. Noma sile khashana sibhacile, but sisuke sibona ukuthi umsebenzi uyachubeka. Because bazalwane, there is a language that only women can understand if it's preached by another woman. Kunetimvo lengingakukhuluma mina ngiyindvodza, they will never make sense. Bomake bane language yabo yakamoya. When women shed tears, you must never take it for granted. It's a language in the realm of the spirit. So we thank you for accepting that ministry. We thank you. We just pray ukuthi uNkulunkulu may that ministry God has put in your heart ingesweli nangalinye ilanga. We speak to the north, the east, the south, and the west of this world. May resources come not only from Swaziland, may resources come from the nations of the world. May resources flood your life. May any person that is assigned to help you in this season, may they never say no when it is time to assist. In the mighty name of Jesus. If you believe God, say amen. Genesis 1 verse 28, the Bible lithi, God blessed them and said to them, "Be fruitful, increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish of the sea, the birds of the sky, and over every living creature that moves on the ground." If you believe the word of God, say amen. Angifunze nalelinye encwadzini yaJohane chapter 15. Umbhalo uthi khona, "I am the true vine, my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes it so that it will be even more fruitful." Somebody say more fruitful. Somebody say fruitful. And somebody say more fruitful. Konke mazinga e-fruitfulness lawo. Because i-fruitfulness inemazinga, bazalwane. Kuke kwaba nesihlahla lebesi besicirculate ku Facebook nabo WhatsApp kulamalanga laphelile. Ngasi nangithi ngiyasiposta, wathi lokusipostile agricultural is not possible. Because lamacembe ale sihlahla se i green pepper, bekune lamacembe akavami ukuthi abe maningi, funa abe maningi kunalesithelo, but with this particular tree bekugcwele kakhulu lesithelo kunalamacembe. So when this person said to me scientifically is not possible, I said, "Yes, scientifically, but with God is possible," because kune fruit bese kuba ne more fruit. Somebody say more fruit. So he said, "I prune it so that it can bear more fruit or much fruit." He says, "You are already cleansed because of the word that I've spoken to you. Remain in me." Now he's giving you the formula of producing more fruit. Somebody say amen. Because you see, when you read livi laNkulunkulu, bazalwane, ungajaki to pick up without reading lokulandzelako langemuva. He lays the foundation. He draws lesithombe ukuthi lesithombe lofuna ufike kuso ngilo more fruit. Are you following? So let's ke le process. So uthi ke manje lapha you are uthi you are already clean because of the word I want to say, "Remain in me." Then he says, "And I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine." Someone say the vine. He says, "Neither can you bear fruit unless you remain in me." Jesus says, "I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much more fruit." So niyabona ukuthi yonke lento layendako le, sifiso sakhe is that wena uthele tithelo tibe tiningi. Nikhona, bazalwane? Ungatheli tithelo nje, but tibe njani, bazalwane? Tibe tiningi. He says much fruit. Somebody say amen. Then he says if you. Remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Ngalamanye amagama uthi, remove from me who's the vine. Leli gala leli nguwe alikhona ukuthela lutho. He says, if you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up and thrown into the fire and burned. If you remain in me, again, he says, my words remain in you. Ask whatever you wish and it will be done unto you. You see, bazalwane, leli gama lekuthi ask, it shall be done unto you. Awulukhoti unless you are in the vine. Nikhona, bazalwane? Ungajaki ukukhotha leli verse leli lekuthi sitawucela konke sendelwe. Labacela konke sendelwe sebavele badefiniwe kuthi ngilabahlele emvinini. Nikhona, bazalwane? Kufana namavesi esiwakhotha sometimes singanaki nje, sithi 1,000 shall fall on the side, ible keyboard lebeyidlala ba 10,000 on the other side. Niyabona, osazana, niyabona amavesi kaNkulunkulu asifihle lawo mos. Niyabona, leli verse aliqali lapho, bese lithi kude ne-pestilence namashaya bhuku otawufika kini. Niyalandzela, bazalwane? Amnanzi masiwakhotha lamavesi, but listen, aliqali lapho leli verse. Lithi, those who dwell in the secret place of the Most High God, they shall say. You don't rush into saying unless you are dwelling. Nikhona yini, bazalwane? In other words, le power, le manifestation yale livi yalaba ila kuhlaleni, la kuhlala. Nikhona, bazalwane? Ila kuhlaleni. And in the Old Testament bebahlala, bebangena ebukhoneni phindze baphume, but thine wabona Jesu ukuthi ayilungi lento engena uphume lento le. Thine sihlala ngisho sisemsebentini, sihlala ngisho siseklasini, sihlale semgaqweni, semotini, sihleli. We are dwellers in the secret place of the Most High God. Somebody say amen. So he says, you shall ask anything, it shall be done. He says, this is to my Father's glory. Buka ke manje le ndaba yethu yekuthela, uthi ayisiyo yethu le nto lena. He says, it is to my Father's glory that you bear much fruit. Can somebody say much fruit? Can somebody say much fruit? God une desire that we bear much fruit. Nikhona yini, bazalwane? Lento yakho yekuthi nje nangingathi pick umzalwane lapha lowasinziswa ngenxa yokushumayela kwakho, uphike munye, lento ilevel lephasi lento leyo. Sibitelwe ku much fruit. Lento yethu ukuthi ngafundisi yekuba content ukuthi ngishumayela libranch linye, ayisiyi level esibitelwe kuyo leyo. We are called to much fruit. Nikhona, bazalwane? Lento yekuthwala ngesiphaza phone lesisinye ayisiyi level yethu leyo, i-entry level leyo. We have been called to much fruit. Nikhona yini, bazalwane? Lento yekuthwaliswa iHonda Fit yinye, so far as you have arrived. We have been called for much fruit, church of God. We have not been called to just have fruit, but we have been called to much fruit. One business is not enough, one church is not enough, one soul is not enough, but we have been called to the nations of the world. Somebody say much fruit. Sibitelwe to much fruit, much fruit. Somebody say much fruit. Hawu, nathula, tsanini much fruit. Niyathi livi laNkulunkulu lithi engatheni yase-Eden, angaqali nekushumayela, lithi in the Garden of Eden, lithi in that garden, lithi kwakunemfula munye uflowa into four streams. Somebody say four streams. Munye umfula lo mkhulunywa ngemuntu, akhulunywa ungathathi ingathi yase-Eden, bazalwane. Le ngathi leya kwakuyingathi physical, but thina siyingathi. Uthi kule ngathi bekuna four ema-streams. In other words, a child of God who bears much fruit must have at least four streams of income flowing into their garden. Nikhona yini, bazalwane? Nikhona, bazalwane? Sengithi ingathi yase-Eden lakithi, there must be streams that flow. Uthi Jesu, uthi in your belly shall flow rivers, not one river. Nikhona, bazalwane? Somebody say much fruit. Somebody say much fruit. Listen. Every believer, a child of God, is a living organism. Every believer is a living organism. And even the church is not an organization. No, it's not. We may use principles lafana ne-organization, but thina, we are not an organization. We are a living organism. Libandla laKristu. You see, mangijika lapha Total endasi lapha, ngithe ngisaqhamuka letulu, ngathi mangithi ngijika la Total la, kwafika kunyembethe. Hey, ngabona ukuthi le la ngiya khona khona is a living organism. Because i-organization ayinanto loyiva ngephakathi. Because i-organization isethwe kahle, but when you come to a living organism, kunento Elizabeth lothi mawudibana kanye naMaria ikhumaste la ngaphakathi, uve ukuthi hayi, khona la ngiya khona khona, because the church is a living organism, is not an organization, is not. We may have the characteristics of an organization, but we are not a living organism. And everything that is a living organization has the potential to grow. Any and everything that is a living organism has the potential to grow. However, listen, however, potential does not produce growth. Lento inako la kuyo, inale seed potential yokuthi lento ingakhula, but i-potential iyodvwana ayiproduce kukhula. Uthi Jesu, uthi uNkulunkulu, "Let them have dominion." He says to them, "Be fruitful." Lokusho ukuthi in every person, in every individual born of the Spirit, kune potential la kuye, kune empowerment la kuye yekukhula, but potential alone is not enough. Asengiyekele ukuthi kune potential la kuye, kune anointing la kuye, kune dunamis power la kuye, kune ability la kuye, kune authority to manifest, but iyodvwana ikhona ikusebenza, doesn't produce. It requires deliberate intention and commitment in order for the growth to be manifestation. Ungaba sendzaweni yekuphiliswa, but mawungasi deliberate, angeke ukhone ukuphiliswa. Kwakunendvodza eBhayibhelini, 38 years ihlele ekuchibini. Yayihlele endzaweni yemandla, but ingareceive emandla because kwakude i-deliberate, kwakude, bazalwane. Ayisebenzi potential kude i-deliberate intention yekungena echibeni. Jesu makafika kuyo, ithi le ndvodza, "Ngihleli khona in the right atmosphere, but kude lo ngisitako." Hawuye wena, awusamane ugicike kungene lamantini, ngoba at least uyati ukuthi litawudemantanisa lelichibi. Kude intention. Uhlele endaweni le-beautiful, like the gate called Beautiful. Li-beautiful njani ligede kude i-healing? Somebody say intention. Oh, come on, say intention, bazalwane. Every seed, bazalwane, that must grow must be planted in the right kind of soil, atmosphere. Can you say atmosphere? Say, I can say atmosphere. Listen, God always makata ubeka info, he first creates an atmosphere, bese uyayibeka lento. In Genesis, he creates the garden called the Garden of Eden. No, Eden. was just not a garden, it was an atmosphere. Before he puts man, he creates the atmosphere. The sea is an atmosphere where fish can be able. Once a fish wayijika atmosphere, uyitshela ukuthi ayiswime. Awudzingi ukuyithandazela ukuthi iswime. Iyafika in the right atmosphere. Awudzingi ukuyizilisa ukuthi iswime. Wayibeka in the right atmosphere. It knows what it's supposed to do. And awudzingi ukuyithandazela nokuyibulala ngemukhwa. Wayikhipha ku-atmosphere. Iyamalfunctiona ife because God creates atmosphere before he brings a person. In other words, God uthi the only atmosphere where umuntu angaphila khona to his full potential, it is if he is planted in Eden. No, ungacabangi Eden ingadze. Eden is the place of the presence of God. So the only place la khona umuntu angaphila khona, it is in the place of the presence of God, hayi nelisonto. In the place of the presence of God, hayi ne denomination, in the place of the presence of God, because kunemehluko kulokhu lokubili. He creates i-atmosphere bese ubeka umuntu. Babhala abaningi bathi mawufunda izwi laNkulunkulu bacabanga ukuthi le Garden of Eden kwakuna furnace. Asikho sure because bonke labaye kaIsrayeli abake bayithola ngathi yase Eden. Bonke labaye kaIsrayeli azange sive ukuthi bafike eEden. But sivile ukuthi bafike eGolgotha. Because ingathi yase Eden kwakungasiyo i-GPS geographic location. It was a moment in time where the glory of God manifested. That's why even today asikhona kuyibona iGarden of Eden. Sesiyeva nje ngaJobe. Sesiva ngaJobe. Ngoba remember ukuthi makuyigarden kufuneka kube nani? Ne-encirclement, angithi bazalwane. Asathi ukuthi bekuyi-galvanize 8 meters. Nikhona bazalwane? Asikho sure. But sathi ukuthi bekuyini bazalwane manje? Sesiva ngaJobe nakavela Sathane ebusweni baNkulunkulu. Uthi Sathane nakafuna Jobe uthi angimtholi Jobe because wena umbiyele. In other words, Jobe ngathi ungile Eden but ukakwe ingatimlu yaNkulunkulu. Savuleka emehlo sabona ukuthi basizama kangaka basitholi nje because isakakwa ingatimulo yababe. Hayi ukuthi abasizama, bayezama, but the problem siyingatha yase-Eden. Tikhona intingatha yase-Eden namhle word of faith egameni likaJesu. Yeah, siyingatha yaNkulunkulu, siyingatha yaNkulunkulu. Umbhali uthi kule ngathe nothing missing, nothing broken. Indzaba yenu kweswela angikho kule dimension leyo, is a lower dimension. Mina ngathi ukuthi when the Lord is my shepherd I shall not want. Somebody say amen. Lani basi ebukhoneni benkosi. Now. Kufuneke bazalwane kuze kuthi kubonakala ipotential. Le seed, somebody say I'm a seed, must be planted in the right soil. Wakhuluma uNkulunkulu kimi leli kwathi uNkulunkulu. Le nto yenu yeka ukuthi nikhethe emasonto ngoba abafundisi bakhuluma isiNgisi. Niyazi ukuthi kukhona lo sahlenya phansi lapho ukuthi hey lo thwala ushumela ngesiNgisi mina ngihamba uyaphi? Uhamba nami uyaphi? Where your life must be planted, awudecide ngemehlo. Ubuta umnikati wale seed kuthi climate yini, what type of soil must this seed lengimi ibe sown. Tinkinga letiningi emasontweni lesinato babona isiNgisi nje. Nako bashona khona khona. Somebody say amen. Somebody say amen. So the seed must be planted. Someone say planted. Angisho mina le nto ye-flower pot le. Niyathi flower pot? I-flower pot ayidecorate. Oh. I-flower pot ngingayibeka la nyalo la. Kube kuhle bashute ku Facebook baze bemyaceni kwa i-flower pot i-decorate kahle. But i-flower pot kusasa ngana ekushi. I-flower pot le. Kanti uthi Davide, those who be planted, those who be what, bazalwane? Khulumani manje. Those who be what manje? Planted. Which means lo muntu kufuna abe plant, athi ukuthi le Word of Faith angisilo nje limember, mina ngiplanted. He says those who be planted in the house of the Lord, they shall flourish. Oh, fruitfulness. Which means le nto ya much fruit ayisiye abantu abavakashako le nto le. Le nto yinto yebantu abaplanted. Someone say planted, bazalwane. Hawu, nase niyathula. Ngishumayela kangaka. Somebody say planted. Into yekuba planted le nto le. Now le seed kufuna i-decide ukuthi ibe planted. And ithi ngaba planted ihlale emhlabathini. Azange sengimbone bazalwane mina umuntu lothi angayihlanyela umbila, after 2 days aphinza ugubhe ahlole ukuthi uyamila yini. Zange sengibone, because umbila wayihlanyela phasi inhlanyelo, it must go through a dying process, and that dying process ifuna ngathi kungaba neheat, kungangeni umoya kuze kuthi le dying process yendeke. Lo ngathi ayihlanyele phinda ayigubha ayibuke phinda ayihlanyele futhi, ayiyoze imile leyo, because uthi ayivula abayihlanyela. Nikhona bazalwane? Le nto yakho yokuthi 2 months use JC, 2 months use Word of Hope, 2 months kuphi kuphi, asakhona kubona i-DNA la kuwe lapha, because une DNA yalapha nalapha. Into enjani lena efolongiyo lena? Nikhona bazalwane? Ihlala phansi the seed. It must be committed to remain on the ground. Kufike ebusika ihlale phansi, kufike imvula ihlale phansi. Oh, nikhona bazalwane? Kufike lokwanaloku ihlale phansi, i-committed, ayifuni kuphazamiswa kule process yekuthi ife, because unless it dies it will not rise. Funa ithole isikhathi ihlale. Ake tell neighbor, say hlala, hlala, hlala. Yeka lokuzubazuba, hlala, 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 hlala. All the seasons, all the what, bazalwane? The winter season, the summer season, and the autumn season are a requirement for the seed to germinate. Adesignwe uNkulunkulu ama seasons lawo, and it must remain in the soil through all the seasons. Nikhona bazalwane? All the seasons, whether ama seasons ekufelwa kuninzi, remain, whether ama seasons ekubatha umsebenzi, but ihlale, because it's a season. He says, though I walk through, no, I don't stay in the valley, though I walk through the valley, which means the season iyenda. I-winter season I last for 12 months, it lasted for 3 months. After loko iyenda i-season. When it's your season, stay in that season, stay and go through the season. Isaiah 43 says, when you pass through the waters, Lailan, when you pass through the waters, they will not sweep you. When you pass through the seas, it will not drown you. But when you walk through the fire, manini, angathi ngiyaphi lapho. When you pass, passing is to the waters, to the rivers, passing. But fires, ipace ayinciphe emlilweni, ipace ayinciphe emlilweni, because emlilweni you are purified, but stay in that place. Somebody say amen. The seed must be committed to remain in the ground and allow the times and season to pass. Somebody say amen. Helen, that seed, while ihlele ngephansi, ayicali ngekuphakama, icala ngekwehla. Kude iseed, kude lecala ngekuphakama, icala ngekwehla. Psalms chapter 1. Tshaliwe emantini. It grows its roots. Leni ingagrowa lama roots, ema roots ngila kuhlala khona emanti, storage of the water, because ayifuni ngokuthi icale ngekuphakama kuqala, ingaqali ngekuya phasi. Nikhona yini emazalwane? Nayi problem yelibandla la Kristu kulamalanga, siyafuna kujaha bovelile, singakhuli timphansi. I told the church a month ago, I said, pouring anointing oil on an empty head is useless. Dlala nge-anointing. You must never pour anointing on an empty head. Make sure the head has grown. Listen, bafundisi. Jesu azange ngisho kanye agqoba umuntu ngemafutha according to scripture. I-impartation ayisingemafutha. I-impartation ingekuhlala na Jesu ufunze kuye isikhathi. Ngathi ngiyaphi le le. Kude uNkulunkulu ingceku yaNkulunkulu latha layibitako ayibitele for yona. Tangoma tiyakwati lokho. Tiyakwati ingoma. I had to deal with a young lady a couple of years ago. Let me share the story what happened. The day that girl was born, mkhulu wakhe lobeka inyanga wafa the same day. Same day. In other words, when lo mfana atalwa bathi intombatane, lo mkhulu wakhulumisa kwanangu umprofeti lo wabamba Jesu. Wathi inceku yakho seyingahamba because seyimbonile umsindzisi. So when this girl was born, lo mkhulu watransfer le mantle yebudloti to this young girl. Lo mntwana ukhula for all these years. Le nto le wayitransferwa, wayinikwa ngumkhulu wakhe, akayicelanga yatransfer. It's only bazalwane la khona khona i-anointing imantle singafuni kuyendlulisela. Imantle, never be excited by leli verse elithi Elijah, Elisha. Kwahamba abantu baphethe umlofile, wagqumukela ethuneni, wa resurrect. No, that verse when you read it ufuna ukhale na ungumfundisi. Because there was no one to receive the anointing. I-anointing iyafaya emathuneni. Which means it is possible ngokuthi kugcwale bafundisi labangaka la sontweni, but babete le mantle lela kulabaseva khona khona because abakhoni kuyireceive, bona babona make akhoni kuyireceive lento, but kuthi anointing lefanele ukuthi ireceive ngumuntu ife ngaye, kufuna ukuthi angafi ayimultiply. But uthi uNkulunkulu nakayala ku-Elisha na-Elijah, uthi, "If you will see me when I'm taken," hayi kubona because bekanaye physical, but if you would perceive me according to the eyes of the spirit, you will receive what I possess. The seed must stay in the soil. Someone say, "Stay in the soil." Ukhulumani, sani, "Stay in the soil." You must stay in the soil. Hot, cold weather, storms, rains, because all these nutrients are required for it to grow into full fruition. Selwe manyolo nikhona kuniselwe kunenjani basale kuniselwe kujovwe kuprunwe kude kumvele bukhunje ngaleyo gamulwe amagala langathele alahlwe lapha kuprunywe but ihlale. Ngilapho ke bahamba khona ke bafundisi labancane esontweni, bahamba la kufune khona kuprunwe khona because asiyifuni le process yaNkulunkulu leyo. Thine siprojecte uNkulunkulu, ngisola thine bafundisi siprojecte uNkulunkulu njenga Father Christmas, samprojecte njengemna kavakashele kamane. Niyathi kamalume, niyathi kamalume, ukhona bomalume la, amalume nazi kamalume. Nami abantu abasisi nabafike kimi kudliwa ipizza onke malanga, but nabahamba ngikhumbuta laba kami ukuthi hey, kusekhaya kusika malume la, ngibabwenu la. So we have projected ngokuthi uNkulunkulu kukamalume, uNkulunkulu uyakudliwa ipizza onke malanga, kanti there are times and season lengcako la uNkulunkulu asiphuna khona, ajova khona, not because uyayinyanya, no, ufuna kokuthi ibere much fruit. Somebody say, "Much fruit." Oh, come on, somebody say, "Much fruit." Uthi Paul, I Paul, niyaphi nje lapho? Uthi, "I Paul, I planted, Apollos have what? Have watered." Nikhona bazalwane? Ngibani lo plantile? Khulumani makholwa, ngibani lo plantile? Awu class, nithuleleni. Ngibani lo plantile? NguPaul. Ngibani lo waterishako? Ngingemasontweni kude igrowth, bese uthi, and then God gives the growth. The problem in church is this: most of the time uyahlanyela umfundisi, asukume lo mnye umfundisi la ahlanyela angawaterishi. We have everyone trying to plant. There is only one Paul. Ngidawumenywa la ngibuye babeshongwe, ngicela manje ngikhulumele ngibuye. Angisisho ngiyasola ngidawuphuma ngingabuyi la. Listen, Paul, there can only be one Paul who plants. Once Paul plants the word, if this month live la Paul lithi siplanta i-commitment in this church, wonke Apollos lokhona la sontweni akabonakala waterisha iseed ye-commitment lo vusela abantu emnyango, akathi aba-greet us, "In the name of Jesus, welcome to the church. May you be committed in the Lord." Lo hlabela ingoma naye must speak commitment, lo nikelisa kakhulume nge-commitment, nalo shumayela kakhulume nge-commitment. Problem in the church, everyone is planting. Ukhotha bonke abafundisi labakhona la, labanye abantu bangikhotha nje namhla la nangiphuma la uzufake ku status ngoba uyangishutha, kodwa wakho umfundisi awukake sokumkhothe ngisho kanye. God forbid. Nikhona nebazalwane? Kodwa bonke bo TD Jakes lapha ngambona TD Jakes eBethany, ungakumbona afike eBethany TD Jakes, ungakumbone 28 February, ungambona TD Jakes, my papa TD Jakes. The growth of a tree is likened to the growth of a child. Watch. A child sits, crawls, stands, walks, run. Are you following? Sits, crawls, stands, walks, and run. One medical doctor explains this. He says, he's a pediatrician. He explains ngokuthi i-danger yemntfwana lothi angahlala bese uyasukuma ngakhasi is because kukhasa kwemntfwana ezakhasa one ubuilda le motion le lokuhamba. Niyabona le, niyabona mos bazalwane? Are you seeing that? That's what the child is building, because nakaqala kukhasa uqala kukhasa emva kuqala before yakhasa embili, but ezahamba ubuilda nayinbonayi yekuhamba yekhona kushift. Niyabona mos? Number 2, udevelopa ema back muscles, because lama back muscles utawadzinga masasukuma. Umntwana lo sukumako angakhasi uyema, but akakhoni kuma for long, ubese ubuya phansi because akavumi i-development yalama back muscles ngekukhasa. Namakholwa lathi afika nje esontweni asafuna kusukuma, uyaphi ungakakhasi? Uyaphi ungakakhasi? Uyaphi ungakakhasi? That's why in 2025 uya emerge simbona uyashumayela. 2025 November akasekho, akusaviwa nekuthiwa kwashumayela because ujake kusukuma while angakhasi. Ake sewukhase mfana sekhaya, khasa, allow yourself ukuthi ukhase. Develop those muscles while suffer. Develop coordination. Nikhona bazalwane? Develop coordination, develop the strength so that when the time comes for you to stand, you will stand and run. Growth. Somebody say growth. It's a process. Ayithandazelwa i-growth. Ayithandazelwa. Asithandazeli ukuthi umfana asukume ngetinyawo ahambe. Akusingo umthandazo. The only time la sithandaza khona is when sekushaye le season sola ngasukuma. But uma kungaye kwendeke 3 months sithi sihleli simbona sukuma, hey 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 hey, singabona ukuthi 3 months simbona sewona njalo sana, singamthatha right away sena esibhedlela because siyabona ukuthi kukhona vele wrong lo mfana lo. Ube quick, but sendiwa yini emasonveni ku celebrate abantwana basukumako in 3 months time? Why? Because growth is a process. Someone say process. Oh, come on, say growth is a process. Growth is a process. Amen. Hunger is a symbol or a sign of life. Hunger. A sign in being. Here is the problem. If, can I have a baby? Ngangibumfana. Small baby. Noma ngona 1 year nje is fine. Ngibumfana. It's fine nangabe kude. It's okay. Uthi it's fine. Uthi Jesu ningabaleli bavumeleni bete kimi. Ungete wati ukuthi lo mfana ngifuna kumsulelani la kuye lona. Angimbamba lo. Ungete wati. If this child, bazalwane, would wake up in the morning nga 6, angalimunyi libele lama kwakhe, angakuceli kudla, kushaya i-10 ekuseni, angaceli libele, angaceli kudla, kushaya i-12 emini, mawungimake lophilako kufuna umthathe right away, ufuna esibhedlela singakhona khona, because hunger to a child is a sign of life. Umzalwane lotokhula ngilo diagnose ihunger, kufune abe nendlala yetintfo takamoya lengapheli, because the day ushaya 12 emini angatilambeli tintfo takamoya, isign udzinga umtholampilo la kakhona khona, because i-growth ayinawenteka umntfu angadli, ayinawenteka. Angisho mine kulambela lisontfo, no, angisho lisontfo mina, ngisho kulambela tintfo takamoya, kulambela tintfo takamoya. Kunebantu abahlala the whole week akadli lutho kamoya. Utawukhula ngani lo mvu loyo? Utawukhula njani? Because i-growth requires consistent feeding of the inner man by the Spirit. Mthatheni ngumfana. Somebody say amen. Hunger is sign of life. Somebody, sign of life. Asivale kanje. Sonke sihlahla azange sengisive. Isihlahla lesikhulumako sinye kuphela eBhayibhelini. Sinye, one. Semkhiwane. Because Jesu wakhuluma naso samphendvula. It's the only tree lesikhulumako. Tonke tihlahla azange sengitive tithi mine ngisihlahla samangoza. Zange. Into lesiyendako siyavele sithele lo mangoza. Kusho labantu labadla lo mangoza ngokuthi lesihlahla lesihlahla sabantu manje. No person, no human being is anointed for him or herself. You are anointed for others. And it's the people labakudefinako according to what they are eating in you. Uma kude lokuproducako asikhoni sitawukhuluma sithini. Sesiva ngani nje ukuthi niba worshiper? No, akukafanele sitshelwe ngini lokho. Thina sitshelwa ngilesikudlala kini. Nikhona nibazalwane? Asini futhi kugwedlwa ngini thina maniseva uNkulunkulu wenu. Asingigwedlwa ngini. Bazalwane, ngiyacela ukuthi nisukume nime ngetinyawo. Hayibo, asingigwedlwa ngini thina. Asingigwedlwa ngini. Nisigwedla kuthini? In fact nasigwedla nje kusho ukuthi kude imvo leninayo. Nikhona bazalwane? Because listen, in the ark tabernacle bekude lo beka worshiper, listen, lo beka worshiper bekangaface congregation kokuqala nje. Because there was the outer court, the inner court, and this place was the Holy of Holies. So the worshippers bebema embi kwemphongolo wesivumelwano, baface lo mphongolo. Kwakunelambu lebelikhanya kulo mphongolo. Whenever they served, this was their attitude. Bekathi, during my time of service, lo mlilo ungacishi lo mlilo. Now, they were so preoccupied with the fire on the altar. They couldn't even see whether the people are singing or not. They couldn't see what the people are worshiping, following or not. They were focused on the Ark of the Covenant. During my time of worship, lo mlilo ungacimi. Lo mlilo ungacimi. Lo mlilo ungacimi. They didn't care what was happening. They bababuka yena because baworshipa yena. And when they were worshiping, nakunebantu la ngemuva abadvonswa ngemlomo, badvonswa ngilokukhonda lokwentekako, because makaphakamisa loya, he draws all men unto himself. Akhonda, akhonda, because listen, lenye intfo leyenta umva akhule, growth, transformation, kuseva endlini yaNkulunkulu. Exodus 23 verse 25 says, "And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of you." Elan. Blessing of the bread, blessing of the water, taking of sickness away. Akukhulumi noma ngangibani, kukhuluma labasevakho. Khuluma labo bazalwane. Amen. Nikhona amen. Laba njani bazalwane? Seyilaba sevakho. Tikhonti. Sinebantu labaningi labaperformako because ema altar sathi stage tekuperforma, kuswele abantu labakhontako. Serve. Leli gama lelithi serve, babesho lisho sikhondi, bathi sikhondi, phindze lisho a slave. Can you someone say slave? Say it again, say slave. Slave. The glory of a slave. Asitichazi nekuthi ngubani. Slave asidzingi kwatiwa ligama laso. Slave is a worker, and a worker is known by umsebenzi wendawo. The day sikhumbula kakhulu wena, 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 sakhohlwa lo msebenzi. You have shifted. Serve. EmaXhosa athi sichaka sasendlini kaThixo. Sebenzi. Azange sengisibone esebeni longathi mawuthi uyafika le kakho make. Lonisita uthi mawuthi uyafika athathe tinyawo athi beke etuke dressing ethi ku coffee table, athathe i-remote akhombe i-TV. Sisebenzi sisebenzela kujabulisa umcasho waso, hayi nelibandla. Khulumani bazalwane. Hayi nelibandla. Sijabulisa ini manje? Umcasho waso. A friend of mine ukhuta abantwana. Listen, ukhuta abantwana esondveni. Ubakhuta kokuthi inkonzo icala nga 10. I-intercession inga 9. Bible study inga 9:30. Niyalandzela? So bese makuqala lenkonzo yanga 10. Niyabona mos? Ithi mayiqala lenkonzo yanga 10 bese bathi mfundisi wami sicela utosithandazela. Asukume umfundisi la athandaze. Athandaze ashaye umtenene zomthandazo, ufuna kushaya 11, 11:30, 12. Sesitakwenta nini lolokunye manje lo program? Nasathandaza ngasayekele. Bathi bona bakumoya bayageleta bakumoya. Khulumani. Ikhona bazalwane? Ngamqima imoya. Ngamele njani umoya bazalwane? Khulumana kwende kulala emvuleni ndekalesontweni le khuluma umngane wami le. Ngamqima imoya bageleta. Sidawuva kubi ubufakazi bagininza maqhube yageleta. Silalela moya, sihamba ngamoya, yena. So the moment abekhuta, hayi. Baphatheka kabi. Sengithi ke mina, hayi, awubayekeli ngani ubatshele bafike la sonveni wena ngalo 8, yabona, batogeleta ke sonke lesiteam so that ngalo 10 siqale lenkonzo lele funa iphume nga 1. Uthi ke hayi, inkinga yabo lo mthandazo wabo ngathi ushukuma ikhathi sebakhona labantu. Ngithi mina kusimthandazo lento loyo, lo mvu loyo akasevi, lo mvu loyo useva labantu, akasevi uNkulunkulu, useva labantu lo mloyo, useva labantu. Somebody say, "Serve." Chaka sichaka, a servant, bazalwane, ngiyavala, a servant ayimsebenteli thank you because it's the one who serves is a slave, a slave, whether thank you uyafika noma kafiki, slave usithi problem because sona siyakhonda. Nikhona, bazalwane? Hawu, 2 months ngingakuboni sise sonveni, kwene njani bhuti? Awungani? Hawu mfundisi, aba appreciate la sonveni. Mfundisi Thwala, uyabona tipika leti tonke leti masiphuma nje la sonveni tipakishwa ngimi, tatiwa ngimi, tiphuma nini, tingena nini lepika leti, but ngisho R2. Uyi-hireling yemzalwane, uqashiwe vele, but labakhondako bazalwane, why mfundisi wami asebende without expecting thank you? It's because akafuni kulimala makangaveli thank you, because labanye labaningi banemasontweni balimetwe nginayi i-expectation lengabhalwa phansi. Bekude umuntu bekakuthembise lapha ukuthi wena utawuthi ungahlabela bese uyakubonga. Nathi asithembiswanga kubonga amashumayelo. Yona imnanzi imessage. Manini, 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 angiyicorrecte, ngiyibhalansise. Imnanzi yona ngokuthi nga-4 entsambama nangithi ngiyavuka ngikhanze licinga imessage ithi, "Mfundisi, you minister to my situation." There's nothing wrong with that, but a problem if I make that message my oxygen for ministry, that becomes a problem, because the day that I do not receive that message, ndakufa. So we must learn to serve. Uthi Paul, ngishumayela kusikhathi, ngishumayele kungasikhathi, ngishumayele badumisa, ngishumayele bangadumisi. Uthi, "Because woe unto me if I don't preach this gospel." Ngiyaseva, ngikhonda lo wangibida. I-commitment, indzaba ye-growth, i-commitment. That is why, bazalwane, that is why lento ngiyayithandazela kulami lisonto le. That's why I pray kokuthi lento but every time, mfundisi, iyendeka lesontweni. That's why kufika abantu lesontweni, bafike labantu bathathe, babenefit from the anointing, laba labahleli lasontweni labangabenefit kuyo. That's my pain as a minister. It's my pain. It's my pain. When we did a conference last year in a mega shift, a young man came, akakhona lesontweni. He said, "Give me one guest, ndawubhadala the whole stay of le guest yakhe." Listen, in 10 days' time after ende logo, he got a tender for 21 million. 21 million. Another girl who was watching online, abukela online the service, she says, "Mfundisi, ikhampani yethu ithole ithenda lesingazange sesiyithole empilweni yethu yonke because of what you declared on the day lobushumayela ngayo." So I said this on the live feed. But now here is the problem. Ronel, my humanity kicked in. Makasontombatane batfola ithenda lenkulu. Ngaphosa ngathi manje lisobho. Hawu bazalwane. Akathi mfundisi noma kwenteka le lesondvweni lakho. Le la ngithandaza khona le. Ngiya kuthi umuntu la ngithandaze, ngibusise ama documents, ngente lokwa, ngente lo, ngente lokwa, ngithandaza. Athi masabuswa uNkulunkulu anikele imali, ayinikele kushi. Akhohlwe ukuthi kubeke mnetandla. Okay, fine. Wrong yini ngekuthi anikele word of hope, a word of faith? Akekho wrong. Because vele wafika kule ndlu la. But phela angete mane lolo wabeka tandla. Ah ah, nikhona yini bazalwane? Angete mane yini lolo wabeka tandla, mane lo 5% aye ngala. Lo 7 aye kulolo wasebenziswa uNkulunkulu. But listen, ah, ngathi khuda ngathi no, yekela le mfo leyo, uNkulunkulu tayibona. Ngathi ngihleli on Friday ngisendlini. Kwangena a strange message, wathi, "Babe, uNkulunkulu uyangikhulumisa. Ngicela usho the biggest expense ye Mega Shift Conference." Uthi uNkulunkulu angiyibhadale lo mnyaka 2025. Obedience. I-growth lengiyo. Funa ufike la khona khona, you learn to obey. Obey the voice. Obey the speakings of God. That when God speaks, ungabuti lokuningi. Wende is a sign of obedience. Bazalwane balalela tonke tintfo uNkulunkulu latikhulumako. The only thing labangayilaleli makafuna imali kubo. And liplan la Sathane. Kuyaliwa eGaza. Zenyathi. Israel is fighting Palestinians. But lama land mines, lama missile abawa-throwako, abawa-throw in every building. Bawa-throwa in the buildings lana something le important. Nasathane wende njalo. U-throw ama missiles in the most important things, including the area of giving. Wake nje wathinta ngetimbo tekunikela esondveni abo sacrifice. Bakushile. Awuphindze ubabone. Because uNkulunkulu sifuna kumuva in every area sisakhule ekumatini. But singamuva makakhuluma ngetintfo letikitsi letidakhe in the first place. Let me share a story. I give the microphone. Beginning of 2025, I had a car parked in my, men with their cars. Madoda angakuthengisa konke not imoto yakhe. So attached to cars. In fact, baye bathi babenyoni the first wife yemadvodza ngule moto landzele lo mfati. Angeke avume madoda, but ayakwati le ngikhuluma iqiniso. Right. So attached to their cars. So I tried to sell a car and it doesn't work. Beka price in fact Facebook. Got so many friends on Facebook. I could not sell that car. I couldn't. And yabona ngifuna kuyithengisa, but nale nhliziyo yokuthi angifuni, but khona vele ngifuna kuyihlanganisa la khaya ayihlangane. And then the sale yangendeke, athi "Ayi, kusho ukuthi uNkulunkulu akafuni." Ngarelaxa, ngayekela kuyithengisa le moto. Then around November, while I'm on the pulpit ngicethe message, just when ngithi ngiyavala, athi uNkulunkulu, "Uthatha le moto uyithengise, unikele ngemali yonke yale moto esontweni." Nabu ubulima bami. The moment God said that, ngayikhuluma ku microphone ukuthi God is saying this, and my wife was not there on that Sunday. Went home, took out the picture, ngayifaka ku Facebook. Wife comes back entsambama, ngiyakhohlwa kusho ukuthi, "Hey, ngathi uNkulunkulu ukhulume ngendzaba yemoto kanje." 2, 3 days, on Thursday a young man calls. Bekasesibhedlela this young man. He calls and makashaya uthi, "Mfundisi, le moto." Ngithi mina, "Inani?" Uthi, "Ngicela kuyibona namuhla." Ngithi, "Let's meet at home at 4:45." So we meet at home. I'm busy rushing for church, so babuka le moto, ngibanika tikhiya. They say they want to test drive the car. They take the car for a test drive. I say, "Manibuya nofike niyipake la and you decide what you do with the car." Ngiyahamba. Nangifike esandla, the guy calls, uthi, "Yini yakho lela kule moto?" Ngithi, "Eish, I'm not sure. Ungabuka kuma cabin hall or something." He says, "Fine, I'm going with the car." And he says, "Price?" Ngithi, "Uyibonile ku Facebook." Uthi, "Ngiphulele." Ngithi, "Aphula nga 2000." He says, "Ngicela ama banking details." Kuvuke Zweli athi, "Oh, uyathi mos ukuthi le mali le mayingangena uthathe 20 ugqibe lapha, uthathe bani aye lapha. Do you know what could happen?" Athi moya, "Ngitsite Sunday njoba injalo ngivele ngithathe i-bank account yelisonto ngiyithumele kuye lo mfana." By the time ngifike edrobheni le mali, cut long story short, money was in the church account. That's not the testimony. So when I get back home entsambama, the wife is excited because ufika kayikhanzi imoto ngephandle. Then bantwana bamtshela ukuthi, "The car, mommy, mommy, the car was taken by some guys." So ubalile naye ukuthi hayi. Niyabona mosibomake lokubala kwenu lokho. So ubalile ukuthi uyathi kusekhona kugciba 1 2 3. Ngithi mina, "Eish baby, ngakhohlwa. uNkulunkulu wathi ngithathe le mali le ngiyinike kuye yonke." Ngambona ukuthi uyapanja, ngageza, ngahamba ngayolala, ngathi utatibonela uNkulunkulu, mina ngentela kushoko. But listen, bazalwane, that one act of obedience yangibutha la, yangibeka la. There are things that I don't pray for anymore. Uthi uNkulunkulu, "Abraham, Abraham, now I know." In other words, bengisolo ngikudoubta, but now I know because ungobeye kule area ye sacrifice nento loyithanza kangaka. Uthi uNkulunkulu, "Manje sengiyati." Singema ngetinyawo. Nkosi, ngiyazi ungenza konke lingevinjwe. Lingevinjwe. Icebo lakho. Nkosi, ngiyazi. Nkosi, ngiyazi. Evinjwe. Ebola. Icebo lakho. Nkosi ngiyazi mina. Nkosi ngiyazi mina. Oh. Ungenza konke. Ingevinjwe. Ingevinjwe icebo lakho. One, one, two, three, four. Can you run? Come to me. Just come this side. Ungenza konke. Ingevinjwe. Ingevinjwe. Icebo. Icebo lakho. Yebo. Nkosi ngiyazi. Nkosi ngiyazi. Ngiyazi ke. Ungenza konke. Ingevinjwe. Ingevinjwe. Icebo lakho. Icebo lakho. Lokhu lengitoku-acta lokhu ngifuna ku-acta impilo yemuntu lengifuna kuthandaza naye namhla ebusuku. Kunemusa uNkulunkulu la nginika wona. Everywhere la ngiye ngikhona khona ngiye ngithi, Nkosi, ngicela lo musa, mangisuka ngihamba umane usale kuleli sontfo usebente kulabazalwane. Lamajaha lawa langifo lawa wacetha kanye kanye isikole, university. Lelijalela lithatha umfati, lithola umsebenzi, liyapromotwa, liba ngu-director emsebenzini. Are you following? Leli liyamthatha naye umfati, uba naye umfana munye, bayasebenza, lisebenza kahle. Leli liyamthatha umfati nemfana, baba naye uyawuthola umsebenzi, kuyamfimfa mfimfa. Leli jaha leli kude umfati, kude umsebenzi, kude. Liyamkhona uNkulunkulu, bonke bayamkhona uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu alithatha linika umfati is called progress. Ikhona abazalwane? It's called what? Progress. But I'm not praying for progress. Progress is fine, but I'm not praying for progress. But uNkulunkulu uyamthatha leli jaha leli, ulinika umfati, licala inkampani, liba ngu-director ne-owner wecompany. Lithi malithatha lo mfati, bahlangana, bamithe emaphahla, limthatha litombeka la. Hallelujah. Jesus. It's called restoration. I want to pray for people that are saying, "God, I've lost too much time. Progress is fine, but I'm praying for restoration." If that's you, just run to the altar. Progress is fine, but I pray that you may restore. Just lift your hands unto the Lord. Ngiyazi ungenza konke ingevinjwe. Ingevinjwe. Nje yebo lakho icebo lakho Nkosi ngiyazi. Nkosi ngiyazi. Ngiyazi. Yes, Lord. Wavale lawo mehlo. Ngena kanye nathi emthandazweni as you close your eyes. Ingevinjwe. Moya oNgcwele, siyabonga. Yes, Lord. Nkosi. Moya oNgcwele. Nkosi ngiyazi. Babe. Siyamukela the restoration, my Father, now this morning. Kude Nkosi lokungenteki kuwe.